Ba lar yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛn run waŋ ci Kuoth kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi bi kɔn liŋ ruaacni kɛ mɛ. Ce̱tkɛ pek la kɔn a lɛni wen. Ɛn walɛ wä kɔn kä cäŋ min bäkɛliɛn. Ka̱n cäŋ bäkɛliɛn mɛ. Kɛ ri cäri kä kɔn. Kɛ kui̱ kä tin diaal in ca lat ri nini diaal. Ko bi kɔn kulɛ go̱o̱r banɛ car kɛ kui̱diɛn. Ŋu tuɔɔk kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Min nhiam min i̱ ca ŋi̱eec kiɛ mi ca nyuth ko tuɔk la duɔ̱ɔ̱r kɛ. La mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ɛ gɛm in bi ben. Duni bi tekɛ gɛm in bi ben. Ŋu tok gɛm ɔ? Raan i̱ car kä ruar i̱ lɔaacdɛ. Gɛm cɛ tuɔɔk. Kam nɛɛni tin ŋa̱th kɛ Kuoth kɛnɛ nɛy tin ci Kuoth ŋa̱th. Ce̱tkɛ gɛm mi ci tuɔɔk bä kam Kritho kɛnɛ Cɛytan ni ro̱o̱l nhial. Lunu ɛn in go̱o̱rkɛ ɛ ɣɔw ɛmɛ. Go̱o̱r ɣöö bɛ la̱t ni min lät Cɛytan ɛ. Kɛ ɣöö ci mi lat Kuoth ɛ bi liŋ. Bɛ guɔ̱ɔ̱r ni riet tin ci gua̱n jiäkni kɛ rialikä. Kɛ ɣöö ba guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in bath ɣɔw kɛ jɛ kɛ ɣöö bi ɣɔw guɔ̱ɔ̱r bi lɔw liŋ ni rietdɛ. Kɛ cäŋ in jol ruacɛ kɛ ko̱r in jɔak min tekɛ nyuuth. Ɛn ko̱r jɔak mɔ ko̱r mi ba tɛt lot ni cɛ kɔn tekɛ ko̱r mi nhiam. Mi ci kɔn tuɔɔk. Lot ni bi dhil tekɛ ko̱r mi jɔak. Ɛn ko̱r jɔak mɔ pɛrɛ kɛ ko̱r in nhiam bɔ mi ci tuɔɔk kam Kritho kɛnɛ Cɛytan ro̱o̱l nhial. Kɛn gua̱a̱th mɛ go̱o̱r jɛ bɛ tɛr kɛ ji̱ Kuɔth. Tin ca Yecu ŋäth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛ tɛɛrɛ cɛ bi tɛr kɛ yio̱w ko̱o̱r. Bɛ tɛr kɛ riet in tekɛ Baibol kɛ ji̱ ŋäthkä. Ko bɛ mi ci tekɛ Baibol bɛ go̱o̱r bɛ lath kä Baibol. Ko ba guɔ̱ɔ̱r jɛ ba ŋäth. Lɛtdɛ kɛ nɛy diaal tin ci Kuoth kɛ mɛk bä. Ko bikɛ kulɛ wä lat ni mi gua̱c kɛ min ci Kuoth ɛ lar kä Baibol. So jɛn mɛ tin bec ni jɛn lo̱ŋ kä mɛ ni diaal. Go̱o̱ri jɛ kɛ nɛy tin ca Kuoth ŋäth bikɛ cärkiɛn rialikä. Ko bikɛ dääk thukä kɛnɛ mi la kac. Bi kɛnɛ dhil ŋa̱c. Ɣän i̱ ŋot Kuoth nhɔk kɔn. Kɛn gua̱a̱th wä. Mi dee kɔn lar i̱ ci gua̱a̱th kä thuŋ wä thilɛ mi dee lɛ lat in tɛmɛ. Ŋot te Kuoth kɛ gua̱a̱th mi go̱o̱r kɔn kɛ jɛ. Kɔn cɛr kɔn dee lat kä thuɔ̱k kɛ ŋa̱th. Ci kɔn bi ŋäth mi lat raanɛ mi ci tekɛ Baibol. Ɛ jɛn min banɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn in latdɛ mi latdɛ in Cɛytan kɛ ni̱n ti jɔak ti ti bɛ ko̱r dhil wä tɛr kɛ duɔth gan Kuɔth. Ci kɛ min ca lar kä Nyuuth ciök 14 bäth 17. Yɛn gaat Kuɔth, yɛn duɔth gan Kuɔth tin ŋa̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Car ni ɣöö ɛŋu tɛɛr Cɛytan ko̱r kɛ kɔn kɛ jɛ mɔ. Kɔn ŋa̱c wëë ko̱r tɛɛr kɛ ni tin kap kɛ ŋut Kuɔth kɛnɛ ŋa̱thdiɛn kɛ Yecu. Ɛni guɔ̱ɔ̱n mi ci Baibol larɛ. Guɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r Cɛytan mɛ. Ɛn ɣöö bɛ ji̱ Kuɔth lat ti jiäk kɛ kui̱dɛ. Jɛn min bi nyoth ti kɔn kui̱c in ti Kuoth thi̱n. Cɛ lar bä kä bäth 12. Ɛn ɣöö kɛ kɛn nɛy tin tekɛ ruɔt Ruɔ̱tdiɛn ɣöö ɛn ɔ bi cɛy-tan in duŋ kä mɔ kɛnɛ nɛɛkɛ tin cɛ rialikä. Bi kɛn i̱ rut ci lo̱ckiɛn bi baath cikɛ duŋ Kuɔth bi ba̱ny piny. Bikɛ guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth ɛ lar. Riɛk in bi ben, riɛk diaal in bi ben kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ riɛk ti ŋuan. Kä kɔn ji̱ Kuɔth ti täämɛ ti̱ti̱. Kɛ riɛk ti ŋuan ti bi ben ti kɛ riɛk ti gak kɛ duŋ Kuɔth. Kä ba nɛy tin tekɛ ŋa̱th kɛ Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p thukä ba kɛ nyier ɣɔw kɛɛliw. Thilɛ kɛ buɔ̱m, thilɛ gua̱a̱th mi bikɛ rɔ lany thi̱n. Ce̱tkɛ mi ci kɔn tuɔɔk kɛ gua̱a̱th in nhiam. Bɛ tuɔɔk nyɔk bä kɛ gua̱a̱th in jɔk ɛmɛ. Min kulɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö mi te kɔn banɛ dhil te rɛy thukä. Kä mi li̱w kɔn bä banɛ dhil te rɛy thukä. Mi canɛ li̱w thil thuɔ̱k mi bi kɔn wä jek kɔr liɛthdan. Thuɔ̱k banɛ go̱r tëk kɔn banɛ kulɛ li̱w kɛn thuɔ̱k kɛn canɛ jek. Amäni mi wä rik ti tɔ̱ wä tuɔɔk bä. Ci kɔn thuɔ̱k bä wä tok kɛ go̱r ɛ ci rik ben. Ti jak na kä dual. Bi kɔn thuɔ̱k go̱r ɛ ŋot ɛ kɛ rik ni ben. Banɛ kulɛ buɔ̱m. Banɛ kulɛ gueeth kɛ ɣöö ci kɔn bi dual. Kɛ min ba lat. Min ba lat kä ji̱ ŋäthkä. A cäŋ ɛ diɔ̱k. Ley nhiam. Diŋ i̱ ci di. Pek nhiam kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dee kɔn ŋi̱c ley nhiam dee kɔn ŋi̱c kɛ laat kɛ kɛn lät kɛ. Rɛy ŋäthkä Kuɔth kɛ ɣöö cɔɔl rɔ yɛ raan Kuɔth. Kä min lätdɛ kɛ kui̱ Kuɔth cɛ wä kɛɛl kɛ min tekä Baibol. Lut ni ɣöö banɛ ŋi̱i̱c ce̱tkɛ min ca lar kä Nyuuth cio̱kä 13 bɛth 1 kɛnɛ 2. Ya, go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ji̱ Kuɔth a ŋa̱c ley ci bɛ raar baarɛ. Ley bä raar baarɛ, lot ni ɣöö ben rɛy nɛɛni ti ŋuan. Nɛy ti ŋuan tɔ̱ ti wi̱i̱diɛn. Jɛ la kuääriɛn ɔ. Bikɛ liŋ ni riɛt ŋa, bikɛ liŋ ni riɛtdɛ. Ma bɛ lat ɔ ciɛ mi bi wä kɛɛl kɛ min ci Baibol a lar. Kuɛn ɛ Nyuuth cio̱kä 13. A cäŋ naŋ ni ni kä guut ni kä bäth 18. Bi ji̱ nyuɔ̱th tin diaal tin bi tuɔɔk. Mɛni ɣöö bi ley ben nhial kɛ biɛlɛ. Min go̱o̱r ɣöö ba palɛ. Bɛ puɔk naath kɛ buɔ̱m kɛn gua̱a̱th ɛ bee mɛ. Bi kɔn wä kä cäŋ ŋuandiɛn a pek rɛwdɛ. Ɛ ŋi̱i̱c lɛ a bä. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn in ŋi̱i̱c ɛn ley. Lot ni ɣöö ɛ jɛn min ca lat bä kä cio̱kä 13 bɛth 5. Tëëkɛ run ti ca ka̱mɛ. Ca moc kɛ run ti ca wee cɛ wä ruac kɛ run ti 146. Ya kɛ run ti tɔ̱ go̱o̱r raan ɣöö bɛ luɔtdiɛn ŋa̱c bä. Ɛŋu ɛn ley ca ka̱m ruecɛ? Ɛn ɣöö bɛ ji̱ Kuɔth ruac. Kɛ pek mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bi mɛ luɔt ɛ bi jek kä Baibol bä. Kɛ ɣöö kɛn pɛth ti 42 tëë ca ka̱mɛ bi ruec kɛ jɛ. Lot ni ɣöö kɛn pɛth, lot ni ɣöö kɛ ni̱n pɛth ni tɔ̱tɔ̱. Mi ci wä kä Deuteronomy, kä ŋa̱t kä Kuɛn. Mi ci wä kä Kuɛn, cio̱kä 14 bäth 34. Kuoth niɛn kɛl ce̱tkɛ kɛ ruɔ̱ɔ̱n. So biɛ wä jek ni wä kɛn ni̱n tin ca ka̱mɛ kɛn pɛth ti̱ti̱ ti tekɛ. Mi wä kɔn ni̱n kiɛn wä time, mi kɔn kɛ wä kä Kä ni̱n ti jɛn diɔ̱k tin tekɛ pay kɛn päth ti jɛn ŋuan. Mi kɛn ni nuŋ run ti 126. Jɛn gua̱a̱th i̱ cit wec kɛ ley nɔmɔ kɛn pek mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ ji̱ Kuɔth ruac kɛ kɛ. Cit wec dee cɛ ben guut. Kɛ gua̱a̱th i̱ ca yiɛn i̱ jɛ mi ca lua̱ŋ bum kädɛ. I̱ ruacɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ruacɛ wɔw kä ruacɛ ji̱ Kuɔth. Mi ca ben woc kɛ jɛ. Mi ca wä käp bɛ kuäär pɛrɛny, ca naŋ kä pɛrɛny. Gua̱a̱th i̱ cɛ wä li̱w thi̱n. Ɛn nɔmɔ ci Bayböl la lar i̱ cɛ tekɛ buɔt mi dee jɛ nuŋ lia̱a̱. Kä buɔt in dee jɛ nuŋ lia̱a̱, ca wee ca jakä gɔaa. Lun wee ca jakä gɔaa. Bɛ dhil luny jɔk. Kum buɔt in nɔmɔ ca jakä gɔaa. Ni dee pen lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ley ɛmɔ. Ca nyɔk mi luɔc i̱ wee bɛ lat. Lun wee ci buɔt ɛ gɔaa. Kä ŋi̱i̱c in dhiecdiɛn leny in pɛr raar piny. Leny in pɛr raar piny ɛ guacɛ kɛn leny in pɛr raar bar. Leny in pɛr raar piny ɛ rɔ barɛ. Lot ni nɛy ti ŋuan. Bun ti ŋuan, dor ti ŋuan, ji̱ thukni ti gööl ti ŋuan. Ɛn ley ɛ keny raar pinyɛ. Ɛ ley mi jɔc gua̱a̱th mi dak ji̱kɛ. Ci ji̱kɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ kui̱kɛ. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ bi kɔn ŋa̱c kɛ ley ti dääkdiɛn. Raan go̱o̱r kɛ raan ŋäthkä ɛŋu bɛ kɛ jek, ɛŋu lot ɛmɔ. Kä Nyuuth cio̱kä 17 bäth 15. Kɛn pi̱w lot kɛn nɛy ti ŋuan a rɛy guamɛ. Kä min keny raar mun lot ni nɛy ti tɔt ti ci ŋuan. So ɛ jɛn min bi kɔn a ŋa̱c kɛn ŋa̱t in ɛmɛ. Ti̱ti̱ cikɛ tuɔɔk. Kɛn wecɛ ti kɔn thi̱nɛ. Ɛ jɛn wec in ca lar i̱ keny raar piny. Ɛ jɛn wec in luäk ciek mi maath pi̱w ti ca ŋɔak kɔɔrɛ ɛ ley kiɛ nyaŋ ala gua̱n jiäkni. Ɛ jɛn mi ciɛ bɛ luäk kɛ ɣöö bɛ pi̱w maath. Rɛy di kä cuc kä mi kuana cieŋ jiäk kɛ ruac Kuɔth. Ni ti tekɛ ŋa̱th ca kä moc kɛ rik. Jɛn piɛr i̱ ci pi̱i̱r kɛ kɛ ci tha̱a̱ŋdiɛn ben kä mɛr kä mɛ. Jɛn gua̱a̱th i̱ bikɛ bä kään thi̱n. I̱ bikɛ luaŋ ben jek thi̱n rɛy cuc kädiɛn rɛy ŋäth kädiɛn i̱ tekɛ kä Europe. Ɛn walɛ min ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kɛ cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ. Ca tɔ̱rɔ lat cikɛ thuɔ̱k ɛn cäŋ kä bäkɛl ɛmɛ rep kɔn cär. Rep cäri. Palɛ kɛnɛ cädɛ. Ɛ mi ca lat kä Daniel cio̱kä 3. Tuɔɔkɛ i̱di. Tuɔɔkɛ kɛ lɛkɛ ca lɛkɛ kɛ Nebuchadnezzar. Ku tëëkɛ thurɛ mi ca jiök. Mi cɛ nɛn rɛy niɛn. Ca wi̱cdɛ lɛl kɛ go̱o̱l kiɛ da̱a̱p. Ca kawdɛ lɛl kɛ ciɛk in bɔr kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱kɛ. Ca lätdɛ a wä kä ɣa̱a̱mkɛ. Ca kɛ lɛl kɛ ciɛk in dɛɛr kiɛ mi yan. Ca tɛlkɛ ca kɛ wä moc. Ca kɛ wä bil kɛ cɛk ca. Ca pɛt cokɛ ca kɛ wä mat kɛ cɛk ca. kɛnɛ mun. So läk mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛ läk i̱ ca nɛn ɛ Nɛbukadnɛdhar. Mëë ci Kuoth ɛ ben nyuɔ̱th Daniel, ca nyuɔ̱th lɔ läk kä nɔmɔ ca Nɛbukadnɛdhar kuäär Babilɔn ca jiök in daap mɛ. Lotdɛ ni ruecdu kä ruecdu ba woc ruec dɔ̱diɛn. Ruec dɔ̱diɛn ɛmɔ bä ba woc ruec dɔ̱diɛn. Kä ruec diaal tɔ bikɛ ti thi̱n ɛmɛni mɔ bi ruec bɛ rɔ wä da̱a̱kɔ. Kä kumɛ ni ti ŋuan ti ci rɔ bi luäŋ kɛ mat. Kumɛ ni ti ŋuan tɔ bum tha̱a̱ŋkiɛn tɔ kä kɔc tha̱a̱ŋkiɛn. Bikɛ ben däk ni Kuoth. Täämɛ te kɔn kɛn kumɛ ni te kɔc tha̱a̱ŋkiɛn ti kä bum tha̱a̱ŋkiɛn. Ɣɔn kɛn ɛ dee kɛ rɔ mat. Kä ci mat bɛ ɣɔn kɛn ɛ kɛ kuën. Ɣɔn kɛn ɛ kɛ duɔl. Kɛ cäŋ diaal ti go̱o̱l ba thil mi bɛ. Ɣän i̱ ci Nɛbukadnɛdhar cɛ nɔmɔ ben car wee, okay, mi ɛn go̱o̱l mɛ mi ɛ ɣän. Täämɛ bɛ ku go̱o̱r ɛn go̱o̱l mɛ bɛ lat ala mi di̱i̱t. Bɛ lat ala mi di̱i̱t mi ba ŋɛ̈thä. Ba ŋäth, ba pal a ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ruaacä. Mëë ci tuɔɔk kä mëë cɛ la̱t. Cɛ tekɛ gaat Ibru da̱ŋ rɛw, da̱ŋ diɔ̱k ti ciɛ lo̱k kɛn ɣöö bikɛ rɔ guŋ kɛ mëë cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn min ci Kuoth ɛ la̱r kä ŋut rɛwdɛ. Ɣöö cu rɔɔdu tɛth Kuoth piɛny ba. So ci ŋuɛ̈ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ci kɛn lo̱k kɛn ɣöö bikɛ rɔ guŋ. Kɛ Kuoth piɛny ba. Ti ca Kuoth in cak ŋuani diaal. Ci mɛ, Shadrach kɛnɛ Meshach kɛ Abednego. Ci kɛn lo̱k in ɣöö bikɛ rɔ guŋ kɛ kuoth guäyni mi ca täth ɛ kuäär Babilɔn. Mëë ci tuɔɔk kɛ lo̱kdiɛn kɛ pal ce̱tkɛ nɔmɔ mɛ ca täth ɔ, ca kɛ yuɔr rɛy mac mi ci bo̱o̱l. Ka̱n ram mi wä kɛ gaŋ thi̱n rɛy mac ɛmɔ Kuäär ni Yecu Kritho. Gua̱a̱th i̱ kɛn ni ben ala raan mi ŋot nhial. Cɛ wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ rɛy mac, mac tëë kɛn kɛ wä. So kä tin bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ tekɛ naath ti ji̱ ŋäthkä ti ce̱tkɛ kɛ nɛy ti bä ti ba yuɔr gua̱nh ti bɛc bɛc. Kɛ ɣöö bikɛ cuuc thi̱n, bikɛ rit jek. Ba kɛ la̱t jiäk ɛ naath. Ɛ ŋot ɛ kɛn Kuoth kɛ lo̱k. Kuoth min cɛ lar kɛ kui̱diɛn bɛ lät kä kɛ. A cäŋ kɛn ɛ tuɔɔk bä ɛn ɣöö bɛ lät kä kɛ ɛn gua̱a̱th in tekɛ riɛk thi̱n. Ŋot ɛ ɛn tëk in ci Kuoth ɛ lar ba jek ɛ ji̱ ŋäthkä bi kɛn ɛ dhil jek. Ɛn i̱ banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kui̱c in te Kuoth thi̱n ci kɔn bi pal ni guɛy. I̱ kɛ ɣöö ba kɔn moc kɛ rik. Ɛn Babilɔn ëë wal kɛnɛ Babilɔn ëë thia̱kɛ. Cikɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba pal kuth gueyni kiɛ cɛy-tan ci kɛn rialikä. Kualɛ rialikä i̱di ɛn cam mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Banɛ kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi ci wä kɛɛl kɛ Baibol. Kɛ ɣöö kɛ riet Kuɔth tin go̱o̱r Kuoth ɛ banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä banɛ ŋäth kɛ tin cɛ la̱th kä Baibol. Mi ci wä kɛɛl kɛ min te kä Baibol ci duŋ Kuɔth. Ɛ duŋ ram min ci Cɛytan rialikä. Kɛ ɣöö bɛ na kulɛ wä mɛt kɛ buɔ̱mdɛ kiɛ kɛ thok gɔydɛ. Min bɛ la naath ŋu bɛ lar i̱ tëëk ti ci Kuoth kɛ woc kä Baibol kɛ ben Yecu. Yecu jɛ ram mi go̱o̱r lueek wi̱i̱ pa̱a̱m Thanai. Cä kɛ dee luäŋ, cä kɛ dee woc kɛn lueek tin la ciaŋ Kuɔth. Ku lueek rɛl kɛ rɔ. Lueek kɛ nyiŋ nhɔkä. Lueek ci kɔn kɛ dee met yop kɛ luaŋdan banɛ kɛ yop kɛ nhök Kuɔth. Mi canɛ Kuoth nhɔk kɛ lɔcdan kɛɛliw, kɛ tieydan kɛɛliw, kɛ ca̱ran kɛnɛ buɔ̱mdan. Thilɛ ŋut kɛl mi banɛ to̱l kɛ ŋut Kuɔth. Mi canɛ na nhɔk ce̱tkɛ kɔn. Luni kɛn ŋut da̱ŋ bäkɛl tin te kam nath. Kam Kuɔth kɛ naath kiɛ kam ran kɛnɛ raan. Cɛ kɛ bi luäŋ kɛ mi to̱l kɛ kɛ nhɔk kɛ naath ce̱tkɛ mi nhɔk rɔ. Ɣän i̱ gamɛ di̱i̱t ɛmɛ tuɔɔk kɛ kui̱ ŋuni. Kuoth tëëkɛ ŋut ti ruacɛ nhial kɛnɛ piny. Ci Cɛytan ɛ go̱r ɣöö kɛn ŋut ti tɔ̱ ba kɛ kɛk ɛ ji̱ Kuɔth. Kä cikɛ kɛn diaal bɛ woc tɔ̱. Bɛ woc ni kɛl rɛydiɛn. Bɛ gua̱a̱th ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi thil kä Baibol. La nɛy ti ŋuanɛ ɛn ɣöö ŋut ti ŋuandiɛn ca woc. Ala wä tit cäŋ lɔ̱ŋä. Ala cäŋ mi gɔaa mi rɛl rɔ. Rɛy ŋuni diaal, ŋut da̱ŋ wäl diaal tin ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn ro̱ŋkɛ. Ŋut tin ci kɔn jiök i̱ tiɛtdɛ jɛ ala mi rɛl rɔ. Ɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛŋu? Ɣöö cäŋ lɔ̱ŋ kä Kuɔth. Ɛ cäŋ mi nyuuth luaŋ Kuɔth. Ɛ jɛn biɛl i̱ nyuuth luaŋ Kuɔth. Ɛ jɛn biɛl kɛn kä bä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin bi kään. Ɛ jɛn biɛl in bi Kuoth gɔ̱a̱r nhiam ka̱n nath. Bi ɣɔw bä bɛ biɛlɛ min go̱o̱rɛ bɛ ɣɔw mɛt kɛ jɛ bɛ gɔ̱a̱r nhiam ka̱n nath. Kɛ biɛ rɛw ti ba tit kɛn ti̱ti̱ bɛ kula biɛl in mith banɛ tit ɔ. Ɛ biɛl Kuɔth kiɛ biɛl in ci ley rialikä kɛnɛ gua̱n jiäkni. Ɣän i̱ banɛ tit ni biɛl Kuɔth. Kɛn biɛl Kuɔth mɔ ci kɔn tit ti kɛ ɣöö ti kɔn kɛ lua̱ŋ mi tit kɔn jɛ. Tit kɔn kɛ nhök, ɛ nhök kɔn min ci Kuoth ɛ la̱th kɛ kui̱dan. Banɛ cäŋ mɔ dhil tit. Ku nhɔk kɔn Kuoth. Banɛ min cɛ la̱r kɔn nhɔk ba. Kuoth tëëkɛ lua̱ŋ mi cɛ lar i̱ bɛ ka̱m nɛɛkɛ. Jɛn i̱ cɛ kɛ bi ba̱ny piny baaŋ ce̱tkɛ rɛ̈tni. Ɛŋu bɛ ka̱m kä mɔ? Min bikɛ kulɛ moc kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ min ci Kuoth ɛ lar. Bi kɛn ɛ ŋäth ce̱tkɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ kä bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä bi kɛn kɛ tit. Yiëë thukä. Ci kɔn rɛ̈ni. Yiëë ci ji̱ kɔaarɛ tëë nhiam jiök. Ɛn ɣöö gɔaa ɛn jiɛɛndɛ. Kɛ ɣöö mi cɛ jiɛc ci cum dee ben. Yiëë Kuɔth cɛ ben kɛ gua̱a̱th Yecu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ bä kɔn ben bo̱th, bä kɔn ben cum, bä kɔn ben ŋi̱eec. Kɛ nyin Kuɔth tin di cɛy tin kä riaw wi̱i̱dan. Lo̱cni kɔn. Go̱o̱r jɛ bi kɔn kɛ tit. Kɛn lueek Kuɔth da̱ŋ ŋuan ti nhiam. Raan ŋäcɛ kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Ɣöö ciɛ bi mat kɛ kuth kɔ̱kiɛn kä ci rɔ bi ta̱th kuth piny baaŋ. Kä ci ciötdɛ bi cɔl baaŋ. Kä bi cäŋ lɔ̱ŋ kä dhil tit ala cäŋ mi gɔaa mi rɛl rɔ. A kamdu yɛn Kuoth. Ŋut da̱ŋ bäkɛl. A kam nɛɛni tin ci Kuoth kɛ cak. But ca wee kɛn ŋut diaal ti. Yiɛn riɛt kɛl kɛ. Kä ba kɛ yop ku nhɔk kɔn Kuoth. Thuɔk. Ɛn in ba lat ɛ ɣɔw. Kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä min cɛ rialikä min gua̱c kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä Kuɔth kiɛ ŋut in cɛ rialikä min gua̱c kɛ ŋut Kuɔth. Ɣöö banɛ diaal naŋ thi̱n kɛ buɔ̱m. Kɛnɛ ca pɛli. Kɛnɛ ca pɛli ti bi raan ɛ kui̱c ɣöö cɛ duut thi̱n. Tuɔɔkɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ kɛ gua̱a̱th in bi ben kɛ yɛ. Ruac kɔn ci guut wa thiak. Nɛy ti ŋuan ruac kɛ ci guut wa thiak. Ɛn in nyuuth ɛ kɔn ɣöö ci guut wa thiak. Kɛ cieŋ tin guic kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La tin liŋ kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lät tin guic kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ko ci Yecu jɛ lar ni wä bi ni̱n gat kä ran ce̱tkɛ ni Nowa. Ci kɔn kɛ cu guic. Kɛ ni̱n go̱o̱t kä ti̱ti̱ ca wä bi naath ni wä pany ni kiɛn. Ni wä giööni. Ji̱ liakä. Ni ti thil luth kɛ dieth kiɛn. Yɛn do̱r ɛmɛ mɛ ci wä mɛ third generation kɛnɛ second generation. Mi ta̱yɛ kɛ luth. Ŋa̱cnɛ jɛ wä, I mean, first generation kɛnɛ second generation. Ci third generation cɛ bi tekɛ luth ɛ tekɛ yɛ mɔk kɛ dieth kun. Ko bi ŋi̱i̱cni ti go̱o̱r. Cikɛ diethkiɛn bi luɔth. Ci luth yɛn diethkun. Lot ni ɣöö kɛ kɛn ni Nowa tin te kɔn thi̱n. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ya, tin ci ruac Kuɔth kä lat. Lät ni kɔn tin bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔn rɛy Kuɔth kɛ ŋa̱th. Kä banɛ mëë canɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ. Min ci Kuoth ɛ lat kɛ kui̱dan rɛy Yecu Kritho. Banɛ jek. Ciɛ mi dee ro̱o̱du dui̱r, ciɛ bi lar Kuoth ci kɔn bi jek. Bi lar kɔn kiɛ bi lar yɛn kɛ ɣän ɛn ɣöö ci kɔn bi jek. Bi kɔn ɛ jek. Ko ci Kuoth rɔ yac kɛ jek kɛ kui̱dan. Ɛŋu dee kulɛ pen wä bi kɔn ɛ jek ɔ? Thilɛ jɛ. Ɛ ɣän i̱ Ɣän i̱ tin ca lat ɛ Kuoth wanɛ mɛ banɛ cɛr kɔn. Banɛ kɛ ɣɔn ɛn ɣöö banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kuën ɛmɛni mi cikɛ cop lɔɔcdan. Luŋ ɣɔn ni Kuɔth. Cɛ kɔn bi no̱o̱ŋ mat kɛ Kuoth rɛy ŋäthä. Bɛ no̱o̱ŋ ni kɔn ɣöö ci kɔn nɛ Kritho. Ɛn i̱ guɔ̱ɔ̱n Baibol bi Kuoth kɛ jakä cup lɔcdan kɛ yiëë kɛn tin gua̱c kɛ ŋa̱thdan. Mi liɛŋ ruac mi jɛ no̱o̱ŋ ka̱n ɔ ce̱tkɛ min cɛ Baibol a lar. Dee raan tekɛ run kɛnɛ mi gɔaa liŋ mi dee kɛn kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee yɛl bi liŋ kɛ gua̱a̱th mi bäär. Kä dɔ̱ŋ bi car inɛ thilɛ pay liŋ ɛ. Thilɛ mi leny mëë cä kɔn liŋ. No. Ɛni cäŋ lo̱k kɔn ram mi lat duɔ̱ɔ̱rɔ liŋɛ. Lo̱kni mi ci ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ luɔt. Cu pɛri duɔ̱ɔ̱r kɛ lo̱k i̱ kɛ ɣöö lo̱k i̱ kɛkdɛ. Liŋɛ dɔ̱ŋ bi te mi gɔaa mi bi jek mi bi kɛn kɛ ji̱ mi bi cop lɔcdu. Gam di̱i̱t mɛ bi dhil guut. Gam kam Kritho kɛnɛ Cɛytan. Min ci ben kam nɛɛni Kuɔth, kam ji̱, kam nɛɛni Yecu kɛnɛ ji̱ ɣɔaa. Bi guut. Ko kɛn Kuoth ɛ lar yɛ mi ci ŋok thi̱n, mi ci bi guut. Bi gua̱a̱th ben ëë ci Yecu jɛ lar bi dhil tekɛ pek. Ɛn inɛ Kuɔth cuɔ̱ŋnɛ bum kui̱c in ci Kuoth ɛ lar. Nhɔknɛ min ci Kuoth ɛ lat kä cɛ lar kä guɔ̱ɔ̱rnɛ jɛ kä kuɛnɛ Baibol. Bi kɔn jakä cup lɔcda. Tëëkɛ thiecni wanɛ mɛ ti bi kɔn kɛ diɛny. Thiec nhiam cɛ kɔn thiec nɛ. Dee kɔn cieŋ i̱ di rɛy ŋäthkädan. Kɛ ben Kritho. Kä bi kɔn ŋa̱th ɛmɔ nyuak kɛ naath. A thil dual i̱di. Ya, ɛ ŋa̱thdan ɛmɛ kɛ Kritho. Ɛ ŋa̱th mi bɛ tuɔm kä thuɔ̱k ɛn ci Kuoth ɛ lat kä Baibol. Ko kɛn yɛ ti liŋ kɔn kɛ ti mi cikɛ thuɔ̱k ci kɔn kɛ dee lɛ mɛn ŋa̱th ba. Ŋa̱th kɔn kɛ ko ci Baibol kɛ lat ci ti tuɔɔk ti ca lat kɛ gua̱a̱th mi ci wä kä ci kɔn ti thi̱n. Kɛ li̱eŋdan kɛ kɛ ci Yiëë Kuɔth kä cu jakä wä lɔcdan. Yiëë i̱ ca ba̱ny kɔn i̱ ci Yecu jɛ lar i̱ bɛ ben kä yɛ. Ci kɔn i̱ cu ŋäth kɛ thuɔ̱k. Ɛn wä dan kɛ wä nhiam kɛ go̱o̱th thuk ɛn ɔmɔ. Kɛnɛ kɔn guut. Bɛ guut ni mi ci niɛn ni la lia̱a̱ ben. Mi ci niɛn ni la lia̱a̱ ben. Bi Kuoth kui̱c ni ɛn ci wä kɛ ji̱ bɛ ŋa̱c. Ci wä ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ kiɛ ci coth kɛ duɔ̱ɔ̱pdu. Ɣäni banɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ min ci Kuoth kɔn ka̱m Baibol kɛ jɛ kä ci kɔn bi dual kɛ thuɔ̱k kɛn bi na kɛn. Kɛnɛ kac ɛn ci na bi kɛn. Thiec rɛwdɛ. Guicɛ agɔaa ɛn min cɔal kɛ pal. Ɛŋu lɛ ciaŋ tekädan ni ciaŋ jɛ mɔ ni ciaŋ jɛ kɔnɔ? Kɛ ɣöö ɛŋu kiɛ ŋa pal kɔn jɛ mɔ? Tëëkɛ dup diaal ti ca rialikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä kɛn dup diaal ti cikɛ bi met thuɔ̱k. Ko Kricini cikɛ rɔ cɔl kɛ ji̱ kɔaar Yecu. Pal kɛ Kuoth. Ci Muslim ni rɔ moc. Hindus, Buddhist, kɛnɛ itɔ cɔl kɛ rɔ kɛ Kricini kɛn diaal. Cɔal kɛ religious kɛ ji̱ ŋäthkä. Cikɛ Kricini kɛ ji̱ ŋäthkä kɛn diaal. Ruac nɛy tɔ̱ ɣöö ɛn a pal nɛy ɛmɛ gɔaa ni jɛn kä min pal yɛnɛ. Te nɛy kä Kuoth in thok kä Kuoth ɛ pal yɛn ɛmɔ. But ci kɛn diaal bok kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ Kuoth tëëkɛ bok kɛl mi cɛ ka̱m raan. Bok in ba tiit min ci Kuoth ɛ lar kä ba ŋäc min cɛ lar kä ba ŋäc min cɛ lat. Ba luäŋdɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ba nhökdɛ ŋa̱c kɛ jɛ. But cɛ tekɛ nɛy diaal. Tëëkɛ Kricini kärɔ̱. Yɔ̱ɔ̱n lɛ lo̱ ben rɛy Kricini. Cikɛ rɔ moc bua̱a̱n ti go̱o̱l. Kä bikɛ jek ti rɛydiɛn kɛ ti ci wä kɛɛl kä ti ŋi̱i̱c kɛn kɛ. Lut ni kɛn ti diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ram min bi kɔn jiök kä cikɛ thuɔ̱k kɛ Baibol. Mi latdä ni ca̱rä kɛnɛ min gɔaadä, min guiɛcä. Lunu min biɛ wä jiök ci thuɔ̱k kɛnɛ latdi mɛ bɛ wä jɛ kä Baibol. Ŋa̱nɛ jɛ ba kɔn luk. Ɛ Kuoth. Kɔn i̱ diaal in Kuricini ba kɔn luk. Ba luk tok kɛ kɔn. Ɣöö di̱i̱t mi ba wä luk ni kɛ jɔak. Mi bum ɣöö banɛ kɛn. Ku kɛn tin ba luk kɔn, kɛ tin ci kɔn kɛ lat, kɛ tin ci kɔn kɛ lat, kɛ tin car kɔn kɛ. Bɛ kulɛ te ti kɛ nɛy tin kuac kɛ Kuoth. Ɛn ni bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ mi bum ni ka̱ndan, mi bum ka̱n in ba kɛn yɛ kä bum ka̱n in ba kɛn. Ɛn ni wuɔ̱n gua̱ndan ni Kuoth kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ la̱th kä Baibol. Pal nɛ jɛ ce̱tkɛ min cɛ la̱r kɔn kä Baibol. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɣöö dee kɔn rɔ luäk kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn i̱di kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛ buɔ̱m kɛ ni̱n tɔ bëë tɔ kä ci mɔ dual. Ya ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk kä ji̱ kɔaar Yecu gua̱a̱th ëë ka̱p kɛ Yecu thi̱n. Ram mëë ci lɔcdɛ buɔ̱m ɛmɛth ŋua̱ri kä mëëdan ëë Peter. Kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣɔn ɛn ɣöö bɛ ko̱r tɛr kɛ kui̱ Yecu. Duŋ ca ji̱ jiök ci mi cië nɔmɔ dee lat. Nyuthɛ jɛ yɛ kɛ ɣä bä. Ɣöö cäŋ bɛ tuɔɔk ti kudu kɛ ti muɔth muɔth ti ŋuan. Ci rɔ bi yuth kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ gaŋ rɔɔdu. Ce̱tkɛ mëë ca lat i̱ Peter. Lut ni Peter cɛ wä dual kɛ kua̱th i̱ cɛ mëë lat kɛ kä Yecu cɛ ku guic agɔaa. Cɛ wä dual cɛ Yecu jay. Kɛn gua̱a̱th i̱ dan kä cu mëë ca la̱r i̱ tim. Kä cu kac luaac wi̱cdɛ kä Kuoth. Mɛni kɔn bä mi jay kɔn Yecu rɛy tɛɛk nɛmɛ. Ti luäk kɔn kɛ kä jɛ. Ti lät kɔn kɛ jiɛk. Kä canɛ kɛ ŋa̱c i̱ cikɛ wee jiɛk puc kɔn Yecu lat i̱ jiɛk. Yɛn rɔ thi̱n. Banɛ kac luaac jɛ kɛ Kuoth. Kac luaac Kuoth cɛ dak kɛ nɛy diaal tin go̱o̱r kɛ jɛ. Ro̱ŋɛ. Ɣän i̱ ɛ tɛ luaac mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ɛ jɔak ɛmɛ. Ɛŋu la dääk mi jɔc min nyuuth cuɔp lɔaac kɛ tin bi tuɔɔk kɛ ni̱n tin jɔak kɛnɛ min lätdɛ rɛy tëkädan ɛn walɛ? Ya tëëkɛ dup, tëë duɔ̱ɔ̱p mi dee kɔn ɛ guic. Mi pek kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r mi liŋ kɔn ɛ kä ŋäth kɔn ɛ. Cä kɔn dee gaŋ kä min ci cɛy-tan rialikä bɛ kɔn naŋ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mɛɛt kädɛ. Kä mi ci kɔn gui̱dan luɔc kä Baibol thiec kɔn Kuoth. Ko bɛ kɔn jakä ŋäc thuɔ̱k in bi kɔn gaŋ. Ya, bɛ kɔn kam luaŋ mi bi kɔn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kui̱ thukä. Kä bɛ nyuɔth kɔn kä Baibol kä banɛ guɔ̱ɔ̱r jɛ kä banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kä ŋa̱th ɛ bum. Cäŋ tëë ti bath yiey kɔn. A ci kɔn bi diɛɛr kɛ kɛ. Ci kɔn bi diɛɛr kɛ kɛ. Banɛ kɛ ŋa̱c in ɣöö ti kɛn banɛ jɛ kɛ Kritho bɛ dhil tuɔɔk. Ce̱tkɛ min ci Kuoth ɛ lar. Bɛ luny jɔk. Ku bɛ kɔn bɛ naŋ ala nɛɛkɛ. Ɣän i̱ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kal kɛɛli rɛy li̱eŋdan kɛ ruaacni ti̱ti̱ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä bɛ yɛ bo̱th bä yɛn i̱ diaal in bil wä jek kɛ kɔn ni̱ni. Kä luɔcni wi̱dan kä Baibol. Jɛn gua̱a̱th in banɛ thuɔ̱k jiäk thi̱n min banɛ kään kɛ jɛ. Thuɔ̱k Kuɔth kɛɛliw jakä Baibol. Kä duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn bath. Ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn bä kä Baibol bia ŋa̱c kɛ nɛmɛ. Ɛn laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tik. Lɛn i̱ loc tɛth mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɔ ka̱m cäŋ ɛmɛ. Ɣöö bä ko̱r yiëët ku ti̱ti̱ bakɛ kä liŋ thi̱n. Tin bi cɛr kɔ rep. Kɛ ɣöö bakɛ wee wä nhiam rɛy thuk kɛn ɛmɛ. Bakɔ pal kɛnɛ cɛtdɛ. Bakɛ jɛ ŋa̱c tuɔm jɛ kɛ ŋu. Kä bakɛ min ci rialikä. Ɛn ɣöö dee la̱t ji̱ kɔaru. Bakɔ ŋa̱c kɛ ruaacni ku tin ci la̱t kä Baibol. Kuäär. Tin ci cɔl. Ɣöö bikɛ te rɛy kɛn kɛn ɛmɛ. Jaŋni kɛ kä loc wäthkiɛn. Kä ruaacni ku kɛ Yecu Kritho min gɔaa. Ɣɔw ci muth thia̱k kɛ ɣöö bɛ jɛ kum. Ci muth thia̱k kɛ ɣöö bɛ jɛ kum kä mi wä muth wä ben. Bɛ bɛ jɛ lom. Kä kɔ ɛn riali cɛr kɔkä. Kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ in bi cuɔ̱ŋ kɛ kɔ. Rɛy ŋäthkä bakɛ jɛ ŋa̱c. Kɛ luaŋ yiëë kɛ dumin thuɔ̱k. Bo̱th nɛy kɛ luaŋdu. Rɛy tha̱a̱ŋni diaal te wakä thi̱n ti. Rep liɛŋdak. Kä ruaacniku. Kɛ ɣöö bakɔ peace. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ci nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Amen.